I bet, yeah, yeah. I lost my shoes last night, I don't know where I put my keys. I was tired and fell asleep beneath an oak tree. I bet my mother's proud of me, from each scar upon my knuckle and each graze upon my knee. And all I know is I got a cab and then threw up upon his car seat. He kicked me out and then I walked in the rain. I tell myself in every way I won't be doing this again. And tomorrow being honest with you, I get lonely. I made mistakes from time to time, said no man call, yeah. Baby, I bet, yeah, yeah. Oh, baby, I bet, yeah, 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 yeah. 因为其实你们都是偏属于才艺类，所以你们是最容易接近媒体的第一个使用者。那我们就想要在接下来的课程带给你们，就是在使用这些媒体的时候，你会看到很多讯息、很多新闻，那你要怎么去分辨说这个新闻是真的还是假的？就是我们要养成这个所谓自己能够培养辨别能力的。无聊去吧，一下都不用你为什么拍拍。Someone told me, always say what's on your mind. 这么我心跟着你一起旋转。Made mistakes from time to time, say no man call, yeah. Baby, I bet, yeah, yeah. One more mile. 所以我们这次主题是什么？刚刚讨论多久？没人知道吗？不用啊，不用啊，不用啊。好，那我们最主要是会针对从事件发生20号到事件整个落幕，然后我们做了一个时间轴的分析，然后从一开始到最后所有媒体播报的新闻，然后我们抓了几个。看下一页。好，这是22号，大家看一下。部分超时的研究它的这个中心点，还有它的反观，还有销售点。目前看起来是超时工作的迹象。坏话，对哈。18条人命全部都背负在司机的身上，但是真的是这样吗？真的全部都只有司机一个人做吗？只是媒体带动风向，只不过不是要把大众推向说让司机成为一个重视。My mother's proud of me, from each scar upon my knuckle and each graze upon my knee. And all I know is I got a cab and then threw up upon his car seat. He kicked me out and then I walked in the rain. I tell myself in every way. 我第一次看到的想法，然后再多看几次这个老组之后，然后就发现其实故事就是也有可能是说，男生去打猎啊，然后兄弟，他们兄弟对，然后兄弟这样，然后因为这红色头发长大之后，然后就是长大之后可能弟弟或哥哥负责煮东西，然后你们去打猎啊，然后就是一个完美的和谐家庭。然后我觉得这个有点在讲，就是我们看新闻的时候，可能第一眼看到会觉得是这样，可其实不一定，然后有很多更深的含义，或者是怎么样，就是要有判断性。这个6张图片，我们好像3组，然后3组几个人，我们看他的方式都不一样，然后解读他的方式也都不一样。那这就好像我们看到了第一人消息，或者是看到了一个很恐怖的新闻一样，我们第一次解读的方式都不一样。当你再去看第2次、第3次的时候，你会发现说，好像跟第一次看到的不一样。这就是我们今天一直想要传达给你们，就是所谓的媒体性。Mistakes from time to time, say no man call, yeah. Baby, I bet, yeah, yeah. One more mile.